Okay, naimbag unay nga malam tayo ay ating nga kabsat. Luzon, Visayas, and Mindanao. Kada gini kakabsat tayo dita dayo nga lugar. Ya. Wen dito yan mi nga Isabela ket madaman iti panagbuburas iti mais kakabsat. Madaman iti bilbilagmin iti kadal kalsada. Makita yon dagiti sinako dito ing naibilagan dagiti kakabsat nga bumibilag iti kalsada kakabsat iti gayen. So naimbag na napintas iti init na ket mamindwala ang iti bilag dagito yan mais nga ibilbilag iti tunggal mais sa kanakan iti kakabsat. So kitain nyo kakabsat iti daldalan mi itatta kakabsat. Kitain nyo pa ito side iti highway dito ay kakabsat ket namulaan pa iti utong. Kita nyo. Kita iti sirib iti Pilipino. Sirib iti Manalon dito probinsya nga Isabela. Ado ti right dito ay ken naduma-duma nga produkto ti adda nga may mulmula mi dito ay ayatan nga kakabsat. So pasyaran tayo ret kakabsat tapno kastagat makita yo iti kinapintas iti kinragsak iti trabaho dagiti agtaltalon kinagkumkuman kakabsat. Tawre adda kami iti kapudutan kakabsat kinigayem ket naragsak latta dagitoy nga kakabsat nga isuda nga agtrabaho kadagiti kapudpudutan kakabsat kinigayem. Malawen kakabsat kinigayem agaawid dagiti tao nga gapu ijay kungkuman ket nakmet kita anday jay minaisan mi jay no naburas meten iti repair kakabsat kinigayem. Daytay sang kabasit nga mais ijay kungkuman pangkamutten kitaan kakabsat.
God, hallelujah dito. Kaya manak manen kakabsat kinagayem iti ang kabasit nga inak share ka na kayo manen nga video daytoy nga malmalem kakabsat kinagayem daytoy kungkuman laing iti may isang makaragsakan mi ditoy probinsya mi nga Isabela kakabsat kinagayem ang amin adu iti pagkakitaan ditoy ken adu dagitay makmakan nga mabalin tayong sidaan iti inaldawal daw so dagitay raraot mi kakabsat ditoy Isabela ditoy iti raraot mi madaman nga agdawa dumaduma iti produkto mi ditoy kakabsat ken gagayay malawen kakabsat ken gagayay maggamyaman ak baren iti inak sa Sanggabasit nga inak nga i-share manen nga buy-buya when no makikita dito lugar mi ayat nga kabsat nga kataltalunan ken kapungkumanan ragsak iti agkungkuman kakabsat kinigaya mo ri kasano tirigat ori kasano iti kinapudot na into no agawid ka nagpintas lagi na nagpintas pa yan iti mangan tanaban-banugan ka. Praise the Lord, madaydayo ti Apo. Thank you very much kada kayo amin katagya manak manen kada kayo. God bless us all.